Padre Celestial, Heavenly Father, en el nombre de Jesús, in the name of Jesus, te damos gracias, we give you thanks. bendecimos tu nombre, We bless your name porque solamente tú eres Dios. because you alone are God. Hoy venimos a ti como familia, Today we come to you as a family en el nombre de Jesús, in the name of Jesus para bendecirte, to bless you, para ministrarte, to minister you, para reconocer tu grandeza y tu poder. and to recognize your power and your greatness. Señor Jesús, Lord Jesus, enséñanos tu palabra, teach us your word, guíanos con tu Santo Espíritu, guide us with your Holy Spirit, perdona todos nuestros pecados, forgive all of our sins, límpianos de toda maldad. cleanse us of all evil doing. Te lo pedimos de todo corazón. We ask you with all our heart. Reconocemos contra ti el haber pecado We recognize that we have sinned against you, y aceptamos tu perdón. and we accept your forgiveness. Gracias por ser nuestro Dios, Thank you for being our God, por salvarnos, for saving us, por darnos vida eterna. for giving us eternal life. Gracias por este nuevo día, Thank you for this day, por nuestra familia, for our family, por todas las personas que van a ver este video. for every person that watches this Muchas video. gracias, Dios. Thank you, Lord. Bendícelos. Bless them. En el nombre de Jesús. In the name of Jesus, Espíritu de Dios, Holy Spirit, eres bienvenido a este lugar. you are welcome in this place. Ministranos, Minister us. muéstranos tu buen consejo. Show us your good advice. Enséñanos tu palabra. Teach us your word. Te pedimos, Dios, We ask you, Lord, que cautives nuestro corazón, to captivate our hearts que derrames de tu gracia sobre este lugar. and give us of your grace in this Gracias, place. Espíritu Santo, Thank you, Holy Spirit. en el nombre de Jesús. In the name of Jesus, Amén. amen. Bendiciones a todos los hermanos alrededor de todo el mundo entero. Hi, blessings to everybody. Sean bienvenidos cada uno de ustedes a este nuevo video que estamos grabando como familia. May each one of you guys be welcome to this new video that we are recording as a family. Es un privilegio para nosotros compartir la palabra con todos ustedes. It is a privilege for us to share the word of God with you. Este es su servidor Lester López This y is en Lester familia, Lopez and his family. aquí con mi esposa y mis hijos, ministrando a Dios. Here as a family ministering God. Hoy estamos leyendo en el libro de los Hechos, Today we are going to be reading in the book of capítulo Acts, 3, verso 11 en adelante. chapter 3, verse 11 forward. Y vamos a estar hablando acerca del discurso de Pedro en el pórtico de Salomón. And we are going to be talking about the preaching of Peter in the Solomon's portico. Ok. Verso 11 dice: Verse 11 says, teniendo asidos a Pedro y a Juan, el cojo que había sido sanado, todo el pueblo atónito concurrió a ellos al pórtico que se llama de Salomón. Viendo esto, Pedro respondió al pueblo: varones israelitas, ¿por qué os maravilláis de esto? ¿O por qué ponéis los ojos en nosotros como si por nuestro poder o piedad hubiésemos hecho andar a este? El Dios de Abraham, de Isaac y de Jacob, el Dios de nuestros padres, ha glorificado su Hijo Jesús, a quien vosotros entregasteis y negasteis delante de Pilato cuando éste había resuelto ponerle en libertad. Now as the lame man who was healed held on to Peter and John, all the people ran together to them in the porch which is called Solomon's, greatly amazed. so when Peter saw it, he responded to the people, men of Israel, why do you marvel at this? Or why look so intently at us, as though by your own power or godliness we have made this man walk? Go ahead, Renee, read 13. The God of Abraham, Isaac, and Jacob, and God of the fathers. have glorified Mhm. have glorified
maybe his, well, here it says his His servant servant Jesus, the one whom you delivered, and denied, in the presence of Palladia, I think that's what he Claudia said. when he had Let him go. oh yeah. When Yeah? did it go? Okay. Ok. Nomás leyó hasta el 13, ¿verdad? Sí. Ok. De lo que trata este pasaje bíblico, hermanos, What these verses talk about este es uno de los primeros milagros hechos por el apóstol Pedro y Juan. is that they're talking about the first miracles that Peter and Esta John fue la curación de un cojo que había nacido cojo de nacimiento. did. This is talking about how they healed a lame man. A este hombre lo paraban, dice, todos los días o cada día frente a la puerta que se le llama La Hermosa. In a short summary, this man, he was taken to the door, the temple of the Beautiful, and he was left there every day to ask for money. Para que él pidiera dinero. Pero un día este hombre tuvo un encuentro con dos varones llenos del Espíritu Santo, And one day, he had an encounter with two people that were full of the Holy Spirit, los cuales no tenían dinero para darle, and they didn't have money to give this man, pero tenían algo más importante para él. but they had something a lot more important for him. Y este hombre ese día recibe la sanidad And on this day, this man receives his healing, y no solo de la sanidad de su cuerpo, not only the healing of his body, because remember, he was lame, sino la sanidad de su alma, but the healing of his soul, de todo su corazón, of his heart, porque este hombre, because this man, por esa imposibilidad que él tenía, because of that impossibility that he had, no podía ni entrar a la casa del Señor. he couldn't even walk into the house of the Lord. Pero el día que él fue sanado, But the day that he was healed que fue libre de su atadura, and he was free, él pudo entrar con Juan y con Pedro al templo y glorificaban a Dios, dice la Escritura. he was free of what was holding him back. He was able to walk into the temple with John and Peter, and he was very happy. He was praising the Lord. La Biblia nos habla de un hombre totalmente paralizado. The Bible talks about how this man was completely paralyzed since the womb. Cada uno de nosotros estábamos como este varón Each one of us were like this man, de diferentes formas, pero estábamos atados, ligados. different ways, but we were being held back. Este hombre estaba con una imposibilidad en sus piernas, This man had an impossibility on his legs. He couldn't walk. pero hay gente que antes de venir a Cristo tenían una imposibilidad en su corazón, But there's some people that fight with their heart before coming to orgullo, rechazo, odio, falta de perdón. Christ. Pride, anger, lack of forgiveness. Y un día tuvieron un encuentro con el Mesías. And one day they had an encounter with the Messiah. Y hoy que son libres, And now that they are free, hoy podemos nosotros adorar y ministrar a Dios con todo nuestro corazón. now those of us that are free, we are able to worship and praise God with all our heart. Otros fuimos sacados de las tinieblas, Some of us were taken out of the de darkness, los vicios, out of addiction, adicciones, de muchas otras cosas. and a lot of other things. Jesucristo nos ha libertado. Jesus has delivered us from that. Pero Amen. todos los que habían visto a este hombre, But everybody that had seen this man que lo habían conocido que era un paralítico, and people that knew him knew that he was lame, paralyzed. ellos no les cabía en su mente In their mind, they couldn't believe cómo este hombre pudo haber recibido su sanidad. how this man had been healed. Pero ahí estaba el poder de Dios haciendo milagros y maravillas, But there was the power of God that was doing miracles. Es por eso que cuando nos ven a nosotros,
That is why when they see us, la gente que nos conoció en el mundo, en el pasado, people that knew us in our past life no la pueden creer o no se pueden imaginar cannot believe or imagine cómo es que nosotros hemos podido hacer cambios en nuestras vidas si somos diferentes el día de hoy. how it is that we have made changes and how we are different today. Pero ese es el poder de Dios. But that's only by the power of God. Pedro y Juan comenzaron a dar testimonio Peter and John gave testimony, y les comienzan a decir a toda esta gente que estaban al frente de ellos, and they started telling all these people that were in front of them el Dios de Abraham, de Isaac y de Jacob, that the God of Abraham, Isaac, and Jacob, el Dios de nuestros padres ha glorificado a su Hijo Jesús. the God of our fathers, glorified his servant Jesus. Este fue un milagro tremendo el que hicieron estos varones. This was a tremendous miracle that these people did. Y cuando ellos dan testimonio, And when they give testimony, ellos dicen que el Dios de Abraham, de Isaac y de Jacob había glorificado a su Hijo. they give testimony of God, of the God of Abraham, Isaac, and Jacob, the God of our fathers, how he had glorified Jesus Christ. Entonces, entendemos nosotros por la palabra So we understand by the word que no hay otro que pueda hacer milagros that there's no one else that can do miracles que no sea el Hijo de Dios that is not the Father of y God, todos of- aquellos que han creído the Son of en su God. nombre. that is not the Son of God, and all those who have believed in him. La religión, los santos, los ídolos, Religion and idols and saints, las estatuas the statues, no pueden hacer ningún milagro. cannot make any miracle happen. La palabra de Dios es clara The word of God is clear, y nos enseña and it teaches us, y nos dice que el único que fue glorificado and it tells us that the only one that was glorified fue Jesucristo su Hijo. was Jesus Christ, his En son. otras palabras, In other words, todos los que no están en Cristo, everyone who isn't in Jesus, delante de Dios están muertos. in front of God, they are dead, Y ningún muerto puede hacer ninguna señal. and no dead person can do a miracle. Para que hagan una señal o un milagro, In order for them to do a sign or a miracle, debemos estar vivos. we have to be alive, Pero vivos, bien vivos, but very well alive en Cristo Jesús. in Jesus Christ. Entonces, Pedro dice, So Peter says, a quien vosotros entregasteis y negasteis delante de Pilato cuando éste había resuelto ponerle en libertad. Jesus, whom you delivered up and denied in the presence of Pilate when he was determined to let him go. Verso 14 dice, mas vosotros negasteis al santo, al justo, y pedisteis que se os diese un homicida. 14. 14. But you denied it, the Holy One and the just, and asked for a murderer to be granted it to you. Y matasteis al autor de la vida, a quien Dios ha resucitado de los muertos, de lo cual nosotros somos testigos. Ready? 15. 15. But put the Go ahead. We'll put the prince. Is that what it says? No? Let me read it. I'll read it. put the breath of life, and one who God raised from the dead, a face to watch. We are Witnesses. Okay. Sorry guys, Serenity has a different version of the Bible, so we can't really see what she's reading. Serenidad tiene una versión diferente de la Biblia, so no podemos ayudarle muy bien porque está muy lejitos y no podemos ver las palabras de aquí. But 14 says, but you denied the Holy One and
the just and asked for a murderer to be granted to you. Oh no. And killed the Prince of Life, whom God raised from the dead, of which we are witness. Ok. El versículo 15 dice, y matasteis al autor y consumador de la vida. Verse 15 says, and killed the Prince of Life, A quien Dios ha resucitado de los muertos, de los cuales nosotros somos testigos. whom God raised from the dead, of which we are witnesses. Dios nos ha dado testimonio God has given us por testimony medio de la palabra, through the word, y la Biblia nos enseña and the Bible teaches us que este Hijo de Dios that this Son of God es el autor de la vida. is the author of the life. Él es santo He is holy y es justo. and he is just. Y nosotros, a cambio de este santo y de este justo, And us, through this holy one, through this just one, pedimos a un homicida. we asked for a murderer. Es lo que está sucediendo hoy en este tiempo. This is what is happening today in this days. Que la palabra de Dios está siendo predicada, anunciada por todas partes del mundo. That the word of God is being preached throughout the entire world. Y la gente prefiere escuchar otras cosas que la palabra de Dios. And some people prefer to listen to other things rather than the word of God. Pero les digo una verdad. But I'll tell you a truth. Llega el tiempo That the time has come. donde ya no se va a poder predicar este evangelio. The time will come when we will no longer be able to preach this gospel. La palabra de Dios nos enseña The word of God teaches us que vienen días, dice el Señor, that there will be days donde enviaré hambre sobre la faz de la tierra, where there will be hunger hambre y sed, and thirst, no de comida ni de agua, not of food or water, sino de oír la palabra de Dios. but to hear the word of God. Cuando la iglesia sea quitada, When the church is este taken evangelio up, this gospel va a menguar en gran manera. isn't going to be heard everywhere, Porque la gente que se quede, because the people that stay, estos van a andar corriendo de aquí para allá, they are going to be running, escondiéndose. trying to hide, Nadie va a andar predicando el evangelio en esos días. and they're not going to Quizás be unos preaching pocos se atrevan, pero the gospel no va a haber openly. libertad para predicar el evangelio. But some of them will be scared because there won't be a liberty to be able to preach the gospel. Entonces, este es el tiempo aceptable para escuchar la palabra de Dios. So this right now is the time that is right to listen to the word of God. Si tú no crees en Jesús, If you don't believe in Jesus, este pasaje bíblico que acabamos de leer this passage that we just finished reading nos enseña teaches us que Jesucristo that Jesus es el Hijo de Dios, is the Son of God. el que Dios santificó, He's the one that God Y glorificó. sanctified. He glorified el him. único que puede hacer milagros, The only one that can do miracles. el único que tiene poder arriba en los cielos y abajo en la tierra es Jesucristo, el Hijo de Dios. The only one that has the power to do miracles in heaven and here on earth, that he is the Son of God. Si por algún motivo o por alguna razón tú estás en una religión, If there is any reason why you might be in a religion, nosotros te exhortamos de que corras a Cristo. we exhort you to run to Solo en Jesus, Jesús hay vida eterna. because only through Jesus do you have eternal life. El versículo 16 dice, Verse 16 says, y por la fe en su nombre, a este que vosotros veis y conocéis, le ha confirmado su nombre, y la fe que es por él ha dado a este esta completa sanidad en presencia de todos vosotros. And his name, through faith in his name, has made this man strong, whom you see come through him, has given him this perfect soundness in the presence of you all. That was very Verso 17 dice, mas ahora, hermanos, sé que por ignorancia lo habéis hecho como también vuestros gobernantes. so verse 16 says, and his name through faith in his name has made this man strong, whom you see and know. Yes, the faith which comes through him has given him the perfect soundness
in the presence of you all. 17. Yet now, brethren, I know that you did it in ignorance, as did also your rulers. Por ignorancia nosotros hemos cometido muchos pecados. Through ignorance, we have committed a lot of sins. Por ignorancia la gente no viene al evangelio. Through ignorance, a lot of people don't come to the gospel. Lo que más ha hecho daño a la humanidad What has done a lot of wrong to humanity es un mal que se llama ignorancia. is one wrong thing, which is called ignorance. Porque mientras nosotros estemos en otro camino, que no es el camino del evangelio, Because while we are on the way of something else that is not the gospel, estamos en la ignorancia. we are in ignorance. Mientras tú adores a un Dios que no es Jesucristo, el Hijo de Dios, While you worship a God that is not Jesus Christ, the Son of God, estás en la ignorancia. you are in ignorance. Mientras te postres delante de un Dios que no es el verdadero Dios, creador de los cielos y la tierra, When you kneel down to a God that is not the Son of God, estás en ignorancia. you are in ignorance. Mientras pases toda tu vida leyendo libros que no es la palabra de Dios, While you spend all your time reading books that is not the Word of God, estamos en ignorancia. we are in ignorance. Pero este pecado tiene perdón. But this ignorance and this sin has forgiveness. Verso 18 dice: Verse 18 says, pero Dios ha cumplido así lo que había dicho antes, lo que había antes anunciado por boca de todos los profetas, que su Cristo había de padecer. but those things which God foretold by the mouth of all his prophets that Christ would suffer, he has thus fulfilled. Entonces, So, el pueblo de Israel no recibió a Jesús the people of Israel did not receive Jesus porque ellos habían interpretado las escrituras que cuando Jesucristo se manifestara a él, no vería la muerte y sería eterno. Reinaría eternamente y para siempre, como lo decía la ley. because they misinterpreted the scripture and they thought that Jesus would be eternal. A la verdad, la ley dice de que Jesucristo, el Cristo, reinaría eternamente y para siempre. The Bible does say that Jesus Christ would rule over Israel eternally, Lo cual es una verdad, which is a truth. pero no era el tiempo. Cuando Jesucristo se manifestó, no era el tiempo de que Él reinara eternamente y para siempre. But when Jesus was here and he manifested, it wasn't time for him to rule eternally here. Jesucristo vino con una misión: Jesus Christ came with a mission cargar con el pecado de la humanidad, to carry away with our sin, restaurar la comunión entre Dios y el hombre, to restore our communion between God and man, derramar su sangre en la cruz para cubrir todos nuestros pecados. to, oh my gosh, Vertir to put his blood over the cross and get rid of all of our sins. ese era uno de los propósitos que Jesucristo tenía cuando vino a este mundo. That was the purpose that Jesus had when he came to this world. El Dios Todopoderoso Lord God Almighty se hizo hombre became man para que nosotros le conociéramos, so that we could know him, para que nosotros nos volviéramos a Él. so that we could go back to him. Esa fue la misericordia más grande que el hombre ha recibido del Dios Todopoderoso. That is the greatest mercy that we have all received. Dios from en God su amor Almighty. manifestó a su Hijo. God himself manifested his son. El versículo 19 dice: Verse 19 says, así que arrepentíos y convertíos para que sean borrados vuestros pecados, para que vengan de la presencia del Señor tiempo de refrigerio. repent therefore and be converted, that your sins may be blotted out, so that times of refreshing may come from the presence of the Lord. La clave para volvernos a Dios The key to be able to go back to God es el arrepentimiento. is repentance. No hay otro camino para que nos volvamos al camino de Dios y seamos restaurados, There is no other way for us to go back to the ways of the Lord and be restored,
sino el arrepentimiento. if we do not repent. El arrepentimiento The repentance es reconocer is recognizing que estábamos equivocados, that we were wrong, que necesitamos un Salvador, that we need a Savior, que solo el Hijo de Dios nos puede perdonar that only the Son of God y que can solo forgive Él nos us, puede dar vida eterna. and only through Him can we have eternal life. Nos arrepentimos We repent de haberle buscado de una forma incorrecta, that we haven't looked for Him de haber correctly, cometido muchas maldades that we have committed a lot of y nos sins, convertimos and we convert en discípulos del Mesías. in disciples of the Messiah. Esto trae como consecuencia This gives you a el consequence. perdón de nuestros pecados. This will give you the forgiveness of our sins. Y viene lo que se le conoce como tiempos de refrigerio en la presencia del Señor. And then it comes to where you are redeemed in the presence of the Lord. El apóstol Pedro dice en el verso 20, The Apostle Peter says in verse 20, y Él envía a Jesucristo que os fue antes anunciado. yeah, And that he may spend send, and that he may send Jesus Christ, who was preached, preached to you before. El libro de Deuteronomios, the book of Deuteronomy, capítulo 18, verse 18, verso no, 15. chapter 18, verse 15. Verso 15 dice la palabra de Dios: Chapter 18, verse 15 says the word of the Lord. profeta de en medio de ti, de tus hermanos como yo, te levantará Jehová, a él oiréis. The Lord your God will raise up for you a prophet like me from your midst. Pedro from your dice- brethren, Pedro him dice you shall en el hear. verso 20 que acabamos de leer: Peter says in verse 20, y él envía a Jesucristo, quien antes nos fue anunciado. and that he may send Jesus Christ, Por who was medio de preached to por you medio de before. quién fue anunciado. So who announced that Jesus was coming? El profeta Moisés, Prophet Moses en Deuteronomio 18:15, in Deuteronomy chapter 18. fue uno verse de los 15, primeros profetas was one of the first prophets en anunciar la venida del Mesías. to announce the coming of the Messiah. En el verso 22 de este mismo pasaje, Verse 22 of this same of del libro de los Hechos, Acts, verso 22, Acts chapter 3, verse 22. dice: porque Moisés dijo a los padres: el Señor vuestro Dios levantará profeta de vuestros hermanos, de entre vuestros hermanos como a mí, a él oiréis todas las cosas que os hable. So verse 22 says, for Moses truly said to the fathers, the Lord your God will raise up from you a prophet like me from your brethren. Him you shall hear in all things, whatever he says to you. Y esto que acabo de leer And this, what we just read, verse 22, baby. es justamente lo que Moisés había escrito en el libro de Deuteronomios. Vamos a acabar. Is exactly what Moses had written in the book of Deuteronomy. A la altura del capítulo 18, verso 15. Ahí está ese pasaje escrito. Moisés había profetizado claramente la venida del Mesías. Moses had already prophesied the coming of the Lord. Pedro era un hombre Deuteronomy 18, muy entendido en las Escrituras. Peter understood the word. Es uno de los discípulos He was one of the disciples que supo discernir los tiempos. that was able to discern Era the un hombre times. entendido en los tiempos. He understood the times. Pedro tenía la capacidad de ver más allá que los demás compañeros de él no podían ver. Peter was able to see further than what his companions were able to see. Pedro siempre sabía discernir cuál era el tiempo y la visitación o el cumplimiento de cada profecía escrita en la palabra de Dios.
Peter was always able to discern the time when the prophecies were going to be Y completed. esto es lo que nosotros debemos tener en este tiempo. And that is something that we should have in these times. Ser varones entendidos en los tiempos del Señor. We should be able to discern the times of the Lord. La venida de Jesucristo, el Hijo de Dios, The coming of Jesus Christ, Está the Son of cerca. God, is close. y nosotros, And we, la iglesia de Jesucristo, the church of Jesus Christ, debemos ser entendidos en los tiempos we should understand the timing y saber por las Escrituras que la venida del Señor está cerca. and see that the coming of Jesus Christ is close. Es por eso That is why, que si todavía tú no te has arrepentido de tus pecados, if you have not repented from your sins, la palabra de Dios nos ordena the Word of God tells us que nos arrepintamos de nuestros pecados to repent of our sins y que nos convertamos al Evangelio de Jesucristo. and for us to become the way of, through the gospel. Hermanos en Cristo, Brothers in Christ, les damos las gracias we thank you por haber compartido con nosotros esta porción de las Escrituras. for being able to share this portion of the Bible with us. Somos una familia We are a family llena de errores, de defectos, full of errors and defects, pero tratando de servir al Dios Todopoderoso, but we are trying to serve the Lord, haciendo lo que el Our Señor nos Savior. ha mandado, doing what the Lord has told us to do, que es enseñarle la palabra a nuestros hijos, which is to teach the Word of God to our children. ministrar a Dios de mañana y de tarde. Minister the Lord in the morning and in the afternoon. Así que les damos las gracias por haber compartido con nosotros. Siéntate. So we give you thanks for being able to share with us, Nos veremos el próximo fin de semana si la voluntad de Dios así lo permite. and we will see you next week if God wills it. Si todavía no se han suscrito al canal de YouTube, If you have not subscribed to the channel of YouTube, déjenos ahí su apoyo y suscríbanse a nuestro canal. like and subscribe to our channel. Se les bendice en el nombre de Jesús. We bless you in the name of Jesus. Amén y amén. Why do you Amen and amen. ask me to subscribe? I'm just translating. Please like Subscribe! please. Why would you do that? That's so crazy. Say bye. These aren't my parents. Bye guys.